Эргим эш-өөр, делегей чергелиг төрээн дыл хүнү-биле изиг байыр. Сонуургап кирип, деткимче сөстериңер дээш улуу-биле четтирдим. Мени Аржаана Сүрүң дээр. Дыл тургузуун, сөстерниң чугаа кырынга ажыглалын сонуургаар мен. Мээң төрээн дылым тыва. 17 чыл Тывага өзүп чурттаан мен. 13 чыл Санкт-Петербургка өөренип, ажылдап, чурттап келдим. Эрткен чылдан тура бо Япония деп чуртта дуржулга солчуп ажылдап келдим. Өгбелерим ышкаш чечен-мерген эвес-даа болзумза, төрээн дылымга ынак болгаш кызып ажыглап чор мен. Бо арынның сорулгазын база катап сагындырып каайн. Тыва дылымның база кожа тыва дылдың ажыглалын делгемчидер дээш, база чаа чугааланып өзүп олурар дуңмаларым дыңнап көрзүн дээш, бо чараш чурттуң солун ылгалдыг чүүлдерин чайлыг үемде сонуургадып кызып чор мен. Дыл бүрүзүн айтып каан. Бир хүндүлүг башкымның чугаалааны-биле бир дылда өске дылдан үлегерлеттинген сөстер чок болур чүве болза, ол дылды өлүг деп болур. Ол дээрге «Мен вчера хоорайга в парке гуляла» деп хойтпактаарының дугайында эвес, чаа билиглер дылда бар сөстер-биле дамчыттынмаска, компьютер, планшет, смартфон дээн ышкаш чаа чүүлдерни таныштырган дыл-биле кады сөстүң дылче үлегерлеттинип кирери. Кижи бүрүзү тыва дыл кырынга уткалыг дамчыдылгалар үндүрүп, тайылбыр кылыр болза, дылывыс калбаа-биле чалгып болур. Ынчангаш сонуургалыңар бар болза, дамчыдылгалар үндүреринче кыйгырдым. Тыва дылывысты шын ажыглап, келир салгалдарга байлак дылывысты дамчыдаалыңар.